Nesa, rydym yn symud ymlaen i brif siaradwr y dydd, yr athro emeritus Colin Williams. Fydd yn trafod ystyriaethau polisi iaith ac i ddilyn yn syth ar ôl yr anerchiad, bydd yn sgwrsio gyda'r Dr Gwenllian Lansdowne Davies. Cynni mi roed y llawr i Colin yn fan hyn, hoffwn eich llongyfarch yn fawr iawn am eich gwneud yn athro emeritus ym Mhrifysgol Caerdydd, a braf iawn i cael dathlu efo chi heddiw. Bydd Gwenllian yn ei holi yn y man am ei yrfa ag ati, felly na i ddim ymelaethu yma. Ond jyst chydig o eiriau personol gen i. Does i'n nabod Colin pan o'n i'n neud darn o waith, pan oedd o'n neud darn o waith i'r Llywodraeth ar y mentra iaith rhyw ddegawd yn ôl erbyn hyn. A da ni wedi dod yn dipyn o ffrindiau. Wel, dwi'n meddwl bod ni wedi dod yn dipyn o ffrindiau ers hynny, beth bynnag. A da ni wedi cael llawer o sgyrsiau yn difyr iawn dros baneidiau, yn enwedig yn y Coleg Cerdd a Drama, dwi'n meddwl yn de. A chapter, dyna'r ddau hoff le. Mae ganddo ddawn i herio yn does mewn ffordd adeiladol a chefnogol, a dwi wedi dod i ddeall rwan, os dwi wedi deud rhywbeth nes i ddim yn plesio, mae o'n neud fi feddwl ddwywaith. Ond ar ôl bob panad, dwi yn myfyrio am ddyddiau wedyn dros beth da ni wedi drafod. A dwi mor ffodus bod fi wedi cael dod i'ch nabod chi. Da chi wedi bod yn gefn i ni fel adran yn y Llywodraeth. A dwi wedi bod mor falch o allu cydweithio efo chi dros y degawd dwytha. Felly, gai wahodd chi rwan i roed anerchiad. Diolch yn fawr iawn, Colin. Hola, ¿qué tal? Bon dia. Espero que tot vegi bé. Cymraeg y bari. Yr rhan pwysica o'n anerchiad heddi ydy diolchiadau. Dyma'r cyfle fi ddiolch yn gyhoeddus i gynifer ohonoch chi sydd yn bresennol. Ac felly diolch yn gyntaf i Lywodraeth Cymru. Ac i Bethan a Jeremy. Bethan a Jeremy nath liwio'r holl raglen, nath wneud yr holl trefniadau gyda Gwenno a Carwen a Cerys. Gannoedd o e-byst nôl ymlaen i chi, cyfarfodydd diri a'r tîm, ac yn bwysicach holl falle, y syniad gwreiddiol o fanrydeddu. A diolch i ti Dylan am deiriau caredig. Na i wedi un peth am Dylan, mae fe'n gweud am y cyfleoedd cynnar. Pan ddath Dylan i'r adran, nath Glyn gynnig cinio ffurfiol iddo fe. Ac oedd Glyn mor hapus i gael Dylan ar y staff. Ac fe wedodd wrth Dylan yn gyhoeddus, wyt ti'n falch iawn o fod yn aelod newydd staff y Gymraeg, a'r hyn wedodd Dylan, nid wyf yn anhapus. Anyway, diolch i ti, Bethan a Jeremy, yn breifat i chi'n gwybod pa mor bles ydw i gyda'ch gwaith. A gai ddiolch ymlaen llaw i'r gweinidog Jeremy Miles am ei gyfraniad y prynhawn yma. Ac yn anrhyddeddu wrth gwrs am dreithi gobeithio am ddyfodol maes polisi iaith ac addysg. Wedyn diolch i ti Dylan am dymrwymiad a'ch gefnogaeth a'ch cyfeillgarwch ac i Cadi am edrych ar ôl trefniadau'r brifysgol am y dydd. Diolch i'r ddoi yn chi. A thrwyddo ti Dylan, dwi am gyfarch a diolch i holl staff yr ysgol am eu cyfeillgarwch ar hyd y blynyddoedd, yn enwedig felly Wyn a Sioned. Yn falch o weld Glyn yma, a llos Glyn gyda chefnogaeth Dafydd El, oedd yn gyfrifol am fynen i Brifysgol Caerdydd, creu swydd i fi. Mi ddes i o Brifysgol Toronto yn 1994. Ac am gyfnod hir roeddwn ni yn cyfuno gwaith y Brifysgol, athro yn y Brifysgol, gyda bod ynghlwm wrth fwrddiaeth. Ac yn falch i gydnabod cyfeillgarwch ac arweiniad Merion Pris Jones, ynghyd â nifer eraill o gyn-staff
y bwrdd sydd yma heddi. Hywel, Catrin, Eleri, Alan, Sally, Eva, Jeremy, Gwenno, Carwen. Falch hefyd o weld partneriaid y bwrdd yma, yn enwedig Kevin Campbell, a nath gymaint i lwyddo y cysyniad o fentrau trwy i gyfraniad allweddol, ac hefyd Catherine Jones am ei gwaith arloesol gyda chwmni iaith yn hyfforddi ac yn codi ymwybyddiaeth o'r Gymraeg yn y gweithle. Yn arbennig, dwi am ddiolch i bob un o'r cyfanwyr a ddaeth o Aberystwyth, Iwerddon, yr Alban, Catalwnia, Gwlad y Basg a Canada. Bethan a'r criw a'i dywysodd hwy, nid mi, oedd yn surprise i fi rhyw 3 mis ar ôl i nhw cael eu gwahodd i glywed bod y fath digwyddiad yn digwydd. A'r unig un nes i ddenu yma oedd Carsten, achos oedd neb ar wan i fi cweit yn siŵr pwy ofyn i ddod yma o Canada. Ac rwy'n hynod o falch fod Carsten gyda ni. Fe yw un o trysorau polisi iaith Canada. Ac felly dwi'n falch iawn eich bod yn barod iawn i deithio ac i rhannu'ch gwybodaeth am bolisi iaith ac arfer da. Ond yn bennaf oll, diolch i chi y gynulleidfa rhyngwladol am eich presenoldeb, eich diddordeb yn y maes, gan gynnwys aelodau o fy nheulu a ffrindiau agos iawn. Felly cawn obeithio cawn fydd wrth drafod materion dyrys heddiw a mwynhau cwmni ein gilydd ar ôl y siarad weddol boring. Quote fy Ngwraig. Nawr JJ. Just hwnna. No, left to right. So, Reit, diolch ti. Dwi wedi paratoi cyflwyniad yn benna i chi nad sydd yn gweithio llawn amser ym maes polisi iaith, ac i chi dramor, nifer o'na chi, mae rhyw gwarter o'r gynulleidfa wedi teithio o tu fas i Brydain i fod gyda ni heddi, a dwi'n ddiolchgar iawn i chi. I chi gael ddeall ychydig am yr hyn y mae datblygiad polisi iaith dwi'n ei ddisgrifio hi, ac falle'n bwysicach fel nath Dylan ofyn, dwi'n mynd i osod nifer o gwestiynau. Nid i chi ateb heddi wrth gwrs, ond i chi jyst feddwl, ydy profiad Cymru yn unigryw? Neu ydyw'n weddol debyg i Wlad y Basg, Catalwnia, Quebec, etc. y llefydd eraill dwi wedi bod wrthi yn ymwneud. Ymhell cyn i fi ddod i'r adran, sef blwyddyn gron cyn i fi ddod, nath Glyn fy ngwahoddi gyda'r athro Joshua Fishman i fod yn ddarlithydd plenary yng Nghenhadledd Rhyngwladol Ieithoedd Llai Defnydd. A fel rhan o'r cyflwyniad hynny, fel rhan o'r papur 1993, nes i gynnig disgrifiad o sgimata wedi seilio ar Gymru, ac ar Quebec, ac ar Wlad y Basg, ac ar Catalwnia. Un ffordd o edrych ar maes o bolisi iaith ydy'r cyfnodau. Beth sydd wedi digwydd i ganiatáu bethau eraill ddigwydd. A felly dyma'r 5 cyfnod allweddol yn y cyd-destynau rhyngwladol. Delfrydiaeth, protest, dilysrwydd, sefydliadoli a chyfochredd. Ac wrth edrych yn ôl y ganrif, wedwn ni 1923 rhywbeth debyg, mi oedd gan rhai, dim llawer, ond gan rhai, gweledigaeth. Nid o lle ddyle'r Gymraeg fod, ond lle y bydde'r Gymraeg mewn genhedlaeth. Ac i raddau heleth, ei agenda nhw yn un dilyn heddi, mewn ffordd falle fwy soffistigedig, gyda grym llywodraeth y tu cefn, ond syniadau gwreiddiol, gweledigaeth, rhai unigolion allweddol yn y Cymru gyfoes 1923, 1926, 1930. Mae fanylu ar rhain am gyfnod. Delfrydiaeth. Sy'n rhaid i edrych yn ymwneud fan hyn. Creu gweledigaeth o iaith dan fygythiad sydd wedi hau
hael sefydlu'n llawn. Ac fel wedodd J.R. Jones, mae hwn yn gyfystyr â chydymdreiddio tir ac iaith. Arddel y Gymraeg fel iaith cenedlaethol, nid iaith pleidiol, nid iaith y lleiafrif, nid iaith rhanbarthau arbennig o Gymru, ond iaith oedd yn perthyn i bawb yng Nghymru fel dinasyddion. Ac wedyn, fel ni'n gwybod, rheini ohonyn ni sydd dros sy'n 65, 75, 85, cyfnod hir o brotest yn dechrau gyda 1963, Aberystwyth, dechrau Cymdeithas yr Iaith. Ysgogi rhannu'r boblogaeth i frwydro dros chwilro cymdeithasol o ran hyrwyddo'r iaith llai defnydd. Yr un peth yn wir am Wlad y Basg ar ôl Franco a Catalonia ac yn Quebec yn sicr yn y 60au. Herio'r Llywodraeth Ffederal am roi fwy o awdurdod, grym a buddsoddiad i yr iaith Ffrangeg. A wedyn cyfnod o ddilysrwydd, falle'r 70au a'r 80au, chwilio am ffyrdd o gynnal y Gymraeg, nid fel achos arbennig, ond fel sail hawliau dynol. Trio creu naratif lle bod y Gymraeg yn mynnu bod hawliau ieithyddol, hawliau unigolion i ddefnyddio'r Gymraeg yn yr ysgol, yn y gweithle, yn y gymuned, ac ceisio ehangu'r peoedd lle oedd y Gymraeg yn bodoli, y tu hwnt falle i'r maes addysg. A wedyn sefydliadoli'r Gymraeg, ceisio ymestyn y Gymraeg i faes y gyfraith addysg, gweinyddiaeth gyhoeddus yn arbennig, rôl allweddol awdurdodau lleol Cymru cyn i'r Senedd, yr Cynulliad, gael ei sefydlu. A wedyn nawr, gyfnod o gyfochredd, ehangu defnydd yr aeth i ystod orau o sefyllfaoedd cymdeithasol sector breifat wrth gwrs, adloniant, chwaraeon a'r cyfryngau. Ac os gael dweud reit ar y dechrau, y sialens fwyaf i ni o ran peoedd y Gymraeg ydy'r economi. Ni'n weddol hyderus y gallwn ni ddylanwadu ar y sector gyhoeddus, y Llywodraeth sy'n rheoli hynny yn ymarferol. Ond mae'r sector breifat, cwmnïau mawr, yr economi, datblygiad rhanbarthol, yn dal i fod yn dalcen caled i ni fel rheini sydd yn wneud â pholisiaeth. So yna un ffordd o edrych ar pholisiaeth, hanes, datblygu cyfnodau arbennig, ond ffordd arall ydy themau. Esblygiad, dwi ddim yn naturiol, does dim byd yn naturiol am bolisiaeth. Mae oll yn ymwneud â phenderfynedau cymdeithasol, gwleidyddol, cymunedol. Dwi ddim yn anhepgor, ac os unrhyw beth, mae'r llwyddiant ni wedi cael yn gallu mynd tu chwith hefyd, os nad ydyn nhw'n ofalus iawn i ddiogelu yr hyn ni eisoes wedi hennill. Ond hyrwyddo am gyfnod hir rhwng falle'r 50au hyd at gweded y 90au, hyrwyddo oedd y maes. Dyna beth oedd polisiaeth yn ei olygu. Cymdeithas sifil yn benna yn ymgyrchu o'r gwaelod i fyny, nid o'r top lawr. Datblygu cymunedol, rôl y mentra iaith, newn ni ddol nôl at hynny. Ymgyrchoedd gwybodaeth ac ymwybyddiaeth, protestiadau diri yn erbyn anghyfiawnder hanesyddol a pharhaus, ac nid protestiadau cymdeithas yr iaith yn unig, ond asiantaethau, cyrff proffesiynol, yn ei meisydd ei hunan, yn gwthio'r Gymraeg i fod yn glywadwy ac yn rhan anatod o'i gwaith. Creu cyfres o naratifau a schematas sy'n cyfranhau hyrwyddo iaith mewn amryw gyd-destynau, ac yn bwysicach i fi, apelio i'r mwyafrif bod yr iaith darged i'r lles pawb ac nid yw'n destun pryder y llafrif yn unig, a dyna oedd neges i gymrynyddo iaith pawb. Os ni am i'r Gymraeg lwyddo, wrth gwrs mae rhaid ni warchod y cymunedau Cymraeg. Wrth gwrs mae rhaid i ni annog i rhieni sydd yn siarad Cymraeg hala eu plant i ysgolion Cymraeg. Ond y mwyafrif nad sydd yn siarad Cymraeg, 80% o'r boblogaeth yng Nghymru. Nhw sy'n talu trethi, nhw sydd yn ethol ein arweinwyr, ac nhw yw y darpar rhieni sydd yn fwy debyg o greu siaradwyr newydd yn ddiddorol. Felly mae eisiau ni talu sylw i sut mae'r mwyafrif yn ymateb, nid jyst i'n honiadau ni, ond i'r prosesau rhagweithiol sydd ohoni o ran y Llywodraeth, awdurdodau lleol ac asiantaethau eraill. Ac yn ail, diogelu'r Gymraeg.
Chwilio am hawliau iaith unigol a chyfredin yn rhan o agenda hawliau dynol. Nid jyst yn rhan o hawliau iaith, ond hawliau dynol. Ehangu'r maes fel bod cydraddoldeb, ymwneud cymdeithasol, honiadau'r llywodraeth ar ran y Gymraeg yn cael ei derbyn fel rhywbeth rhesymol, nid jyst rhywbeth ffetish ar gyfer y lleiafrif sydd yn mynnu ymwthio i'r peioedd yma. Ac fel y gwyddwn ni, mae yna nifer o asiantaethau sydd wedi bwrwrthu yn gwthio am hawliau ieithyddol ar lefel rhyngwladol, Siarter Ewrop, ieithoedd llai defnydd a ieithoedd rhanbarthol, y Gymuned Ewropeaidd, yr UN, a wedyn ar lefel Brydeinig fel y gwelwn ni yn y man, ac ar lefel genedlaethol ac ar lefel leol. Ac yn bwysicach i fi, codi arfer da am ddefnydd statudau o wledydd eraill. Gweld beth sy'n gweithio, ac os yn bosib, addasu nhw i'n sefyllfa ni yng Nghymru. Fel fod ein bwriadau ni yn rhesymegol. Ac wedyn yn fwy ddiweddar o lawer rheoleiddio'r iaith. Gwaranti hawliau cwsmeriad a gweithwyr mewn statud, os nad bob amser mewn ymarfer, ac mae anghysondeb cynnig gwasanaeth yn dal i fod yn bryder i nifer ohonyn ni wrth gwrs. Gweithio'r hyn mae'r gyfraith yn ei ddweud dylid ddigwydd mewn sefyllfaoedd. Sefydliadoli arferion dwyieithog amlieithog yn y sector cyhoeddus a phreifat, ei gwneud yn ofynnol i sefydliadau mawr, banciau, cwmnïau siwrant, archfarchnadoedd ac ati, darparu cynnig rhagweithiol, neu sôn fwy am hynny nes mlaen, a gwneud yn ofynnol cael arwyddion, hyfforddiant staff, strategaethau cyfathrebu a chynlluniau safonau iaith, fel fod yr iaith yn weledig yn ogystal â chlywedig. Ac wrth gwrs yn diweddar, mae gwaith y Comisiynydd Iaith wrth rheoleiddio wedi bod yn allweddol i newid y tirwedd, i newid disgwyliadau rheini sy'n gwneud penderfyniadau mewn llywodraeth leol, mewn cwmnïau mawr, drwy osod safonau statudol arnynt. Wel, gweithio'r holl ddatblygiad yma, ac fel oedd Elin yn gweud wrthai ar y we wrthnos yn ôl, mae'r Gymraeg wedi thrawsnewid rhwng y 50au ac heddi. Ddylwn ni ymlawenhau yn y llwyddiant sydd wedi digwydd o gymariad fel oedd yn rhieni falle yn meddwl am ddyfodol y Gymraeg. Mae gannoedd y bethau bach wedi digwydd i greu hinsawdd weddol lywyrchus. Public gain, private grief. Ond mae yna rhai pethau sydd yn dal i osod challenge i ni fel rheini stiwrthi yn ymwneud â pholisi iaith. Yn gyntaf, sut i reoli lwyddiant a disgwyliadau? Sut i fod yn gyfrifol yn y na just protestio a honni? Sut i liwio gwleidyddiaeth Cymru yn gyfrifol ac yn rhesymegol? Yn ail, sut i liwio llwybr i'r brif ffrwd fel fod yr iaith yn rhan anotod o fywyd cyhoeddus Cymru. Ac yn drydydd ac yn fwy ddiweddar falle, maes arbennig Jeremy, deilliannau, nid allbynnau yn unig i'w hystyried. Ac ai drwy rhain, mae yna ffyrdd newydd nawr o edrych ar hen broblemau. Y cwestiwn allweddol yw, sut mae creu amodau sy'n caniatáu twf iaith mewn cyd-destun sy'n newid yn barhaus. Mae fe'n challenge i weision sifil, i wleidyddion. Sut i gadw i fyny gyda'r holl challenge yn newydd sydd yn gwynebu ni fel siaradwyr. Wrth gwrs, mae yna lu o bethau sydd yn gweithio. Mae yna ddulliau profiedig. Rhai sydd wedi treialu a'i profi yn holl bwysig, fel yma deblygu polisi mewn perthynas a throswyddo iaith o fewn y teulu, rhwng cenedlaethau, addysg ffurfiol wedi bod yn llwyddiant ysgubol, datblygu cymunedol a hyfywedd economaidd. Ond yr her fawr i ni gyd yn ei hydnabod ydy sut i drosi y sgiliau iaith a fabwysiadwyd trwy addysg ffurfiol bod yn gyfrwng Gymraeg neu cyfrwng dwyieithog neu dysgu fel oedolyn yn ddefnydd arferol go iawn, naturiol, fel bod yr iaith yn cael ei hadgymerthu fel cyfrwng cyfathrebu
a pherthnasau ystyrlon. Defnydd y Gymraeg, wrth gwrs, ydy'r sialens pwysica. Ac felly mae cynyddu niferoedd, boed yn filiwn o siaradwyr Cymraeg 2050, neu unrhyw ddyfalu ar gyfer geileg a gwyddeleg, yn glodwyr. Bydde neb yn beirniadu'r cynnig sydd wedi bod wrthi i wella statws, defnydd a cyffiwedd y Gymraeg. Ond os nad yw'r hynny'n cydredeg ac ymyrraeth gymdeithasol ac economaidd, arwynebol fydd y llwyddiant. Falle fydd na filiwn o siaradwyr. A wedyn mae yna cwestiynau'n cael ei gofyn beth yw natur eu iaith nhw. Pa mor barod yw nhw i ddefnyddio'r iaith fel priod-iaith. Pa mor gyfoethog yw eu iaith nhw. Pa mor ddiddorol ydy i ymwneud â diwylliant Cymru. A trosglwyddio iaith yn un peth mewn ysgol. Mae ymwneud â diwylliant sy'n gysylltiedig gair Gymraeg yn fater arall. So mi allwn ni gael filiwn o siaradwyr newydd, nad sydd yn ymwneud rhyw lawer a diwylliant Cymru, diwylliant Cymreig Cymru. Felly mae yna ofnau ynghlwm wrth hyn. Lliwio'r brif ffrwd. I chwi nad sydd yn byw ym Mhryden, mae yna nifer o ffyrdd o herio'r Gymraeg a'i ymgnawdoli mewn deddfau y gyfraith, statudau a rheoleiddio. Tan ddyfodiad y cynulliad, y Deyrnas Unedig oedd yn ymwneud â pholisiaeth statudol, swyddog Gymreig, draw fyna. A dyma rhai o'r deddfau allweddol, na i ddim fanylu, ond i fi, y pwysig o'r rhain ydy Deddf Llywodraeth Cymru a Deddf Cymru. Nath roi lot fwy o bŵer i'r cynulliad, i'r Senedd, ac a ganiataodd i'r Senedd fod yn gorff oedd nid jyst yn creu deddfwriaeth, ond yn creu deddfwriaeth statudol, ond na bŵer y tu cefn i ymwneud y Senedd a gwahanol misydd gan gynnwys Gymraeg ac addysg. Ac ar ôl iddo gael y pŵer i greu deddfwriaeth, mae Mesur y Gymraeg 2011 a greodd Comisiynydd Iaith ac yn ei tro roedd mwy o statws statudol i'r Gymraeg a Deddf Llesiant Cenedlaethau'r Dyfodol. Tu fas i faes iaith, dyma i fi y weithred pwysica. Gan i fod yn caniatáu'r Gymraeg fod yn gydnabyddedig ym mhob rhan o weithgaredd y Llywodraeth. Mae'n ofynnol i bob adran yn y Llywodraeth ystyried y Gymraeg fel elfen trawsffiniol. Ac i fi, mae hwnna yn normaleidio'r Gymraeg ar un lefel, ac felly yn holl bwysig. Ac wedyn ar hyn o bryd, mae yna bapur gwyn y Gymraeg mewn addysg yn mynd trwy'r system, ac mae nifer yn ystafell wrth gwrs yn gobeithio fydd hwn yn gwneud gwahaniaeth difrifol, da, o ran ymwneud â'r Gymraeg yn ein ysgolion ac yn ein system addysg ni i'r genhedlaeth nesaf. Ac wedyn lliwio'r brif ffrwd, mae targed o filiwn o siaradwyr, mwyn cael miliwn o siaradwyr wrth gwrs, rhaid ni gynhyrchu 1.4 miliwn. Achos mae nifer heledd o blant ifanc Cymru yn symud i Loegr, neu America, neu Saudi Arabia, neu fel Mike Phillips i Doha. Yn ni'n colli ar un lefel nifer o bobl. Ond un rhan ohonyn nhw, es i Canada, es i Loegr, es i America. Ac fel y trwy ni, dim ond oherwydd caredigrwydd, Glyn, des i nôl i Gaerdydd. Mae'r strategaeth hefyd yn creu disgwrs sydd wedi adgyfnerthu gan awdurdod llawn Llywodraeth Cymru, a mae hwnna yn gwneud gwahaniaeth enfawr. Bod holl rym Llywodraeth Cymru y tu cefn i'r strategaeth. Ac yn sgil hyn mae canlyniadau ac effaith. Adrannau'r Llywodraeth nad oedden nhw wedi ymwneud neu ymrwymo'r Gymraeg cyn hyn nawr yn gorfod ymwneud â'r Gymraeg fel mater statudol. Gweision sifil yn gorfod trin y Gymraeg fel nwydd cyhoeddus wedi normaleiddio, doi buzzword ond yn hynod o bwysig.
ym mhob agwedd ar swyddogaethau a chyfrifoldebau y Llywodraeth. A fel wedys i, mesur y Gymraeg yn holl bwysig o ran cyflwyno set gynhwysfawr o safonau iaith ac ymbyweru Comisiynydd Iaith i rheoleiddio. Ac felly mae ymwybyddiaeth gynyddol o amlygrwydd y Gymraeg yn meddylfryd swyddogol ar lefel genedlaethol ac ar lefel awdurdod y lleol. A wedyn un cwestiwn i gychwyn, sut y bydd y strategaeth yma yn cael ei werthuso? Nid jyst gan y gweision sifil sydd yn gyfrifol ar gweinidogon, ond gan ni y cyhoedd sydd naill ai mwynhau neu'n dioddef o'r mesurau sydd yn y strategaeth. Sut fyddwn ni'n barnu llwyddiant a be fyddwn profi ymwneud y Llywodraeth drwy'r strategaeth. A fel gwir lot o'noch chi sydd yn byw yng Nghymru, mae yna rhwystredigaeth a dryswch gyda'r cynnydd sydd wedi hawlio naill ai dan y strategaeth neu gan gwleidyddion. Cyfrifiad diwetha 2021, gwmpodd nifer y siaradwyr Gymraeg o 19% i just dan 19%, rhyw 40,000 o siaradwyr llai yn ystod y degawd. A'r cwmp fwyaf ystod oedran addysg ffurfiol, plant 5 i 15, lleihad o 6 pwynt canran oedd yn medru'r Gymraeg, o 20% i 34%. A wedyn grŵp llai falle lawr rhyw 5%. Pan ddaeth canlyniadau'r cyfrifiad allan yn gyntaf, oedd pawb oedd ar y cyfryngau yn gweud effaith Covid. Dyma'r unig ateb synhwyrol i'r gwynt. Ysgolion ar gau am 19 mis fel y gwyddwn ni, a teimlad nifer o rieni oedd bod eu plant nhw heb gael cynnydd digonol yn eu sgiliau mwyn eu cefnodi nhw'n siaradwyr. Go iawn. Ers hynny mae ymchwiliad Llywodraeth Cymru i'r anghysondeb rhwng data'r cyfrifiad a'r arolwg blynyddol o'r boblogaeth wedi ei chyhoeddi, a fe daw i at hwnna yn y sleid nesaf. Ydy Covid yn foddhaol fel esboniad? Wrth gwrs mae fe'n elfen gre, ond ai dyna'r holl ateb. Mae yna ffordd arall o fesur nifer siaradwyr Cymraeg, nid jyst 500,000, ond bron i filiwn. Ar gyfer y flwyddyn a aeth i ben, diwedd mis Mawrth llynedd, amcangyfrifodd yr arolwg blynyddol o boblogaeth fod bron i 30% o'r bobl tair oed neu hun yn gallu siarad Cymraeg. Ffordd arall o fesur pwy oedd yn hawlio bod nhw'n defnyddio'r Gymraeg. Mae'r ffigwr hwn yn cyfateb i tua 9,000 o siaradwyr, ychydig yn llai na llynedd, dim lot, 400. Mae'r ystadegau yma falle ychydig yn amwys. Ond dyma y map sydd yn siomi nifer newidiadau yn y cyfrifiad rhwng 2011 a 2021. A'r cwmp fwyaf yn un o gadarnleoedd y Gymraeg yn hanesyddol, Caerfyrddin. Pam? Dyw Covid ddim yn ateb i hwn. Allais oedd Covid yn perthyn i bawb yng Nghymru. So mae rhywbeth arall yn digwydd tu ôl y llenni, neu falle'n gyhoeddus. Ac yn syth ar ôl i hyn gael ei ddarganfod, mi wnaeth nifer awgrymu bod nifer awdurdod lleol y Fro Gymraeg wedi bod nid yn ddiog, ond esgiluso hyrwyddo'r Gymraeg yn ddigonol. Yn ywedig ymysg rhieni di-Gymraeg, nid jyst rhieni oedd yn mynychu ysgolion cyfrwng Cymraeg neu'n ddwyieithog. Am weddill Cymru, o'na chydig o ostyniad, a'r unig gynnydd bach iawn, ond o le oedd yn gynnydd, oedd ardal Caerdydd, y Fro, a rhai o gymoedd y de. Ffactor arall fydda newid poblogaeth. Bobl yn symud mewn, pobl yn symud mas o'r Fro Gymraeg. Bobl hŷn, genhedlaeth hŷn, oedd yn gwbl ddilys wrth siarad Cymraeg yn naturiol, yn marw. Felly mae nifer o ffactorau tu hwnt i Covid yn gyfrifol am y patrymau hyn. Ond y pwynt am ddangos y map ydy bod dechrau Cymraeg 2050 o blatfform weddol isel yn fwy o sialens
nag y ddisgwylid. Achos mi oedd na ddisgwyl bod yna gynnydd barhaol o gyfrifiad i gyfrifiad. Felly mae rhaid ni fod yn siŵr o'n honiadau ni. Ac wedyn y trydydd elfen, deilliannau neu jyst allbynnau yn unig. Yn draddodiadol, mae Llywodraeth yn mesur llwyddiant boed yn bolisi tai, iaith, iechyd, trwy osod targedau, rhannu cyllidebau a meddwl am allbynnau. Cyfrif faint o arian a wariwyd, faint o gyfarfodydd a gynhaliwyd, beth oedd y niferoedd oedd yn mynychu digwyddiadau oedd yn cael ei ariannu gan y Llywodraeth, sef target llwyddiant allbwn. Ond am y 15 mlynedd diwethaf, mae Llywodraeth y Deyrnas Unedig wedi adnabod meysydd fel newid ymddygiad ac argyhoeddiad fel elfennau holl bwysig wrth ddatblygu polisi. Ac yn awr yn elirat egwyddor deilliannau i herio'r hen draddodiad o mesur allbynnau'n unig. Holl pwynt polisi ydy newid ymddygiad, nid casglu gynulleidfa. Ond yr ail gwestiwn dwi'n mynd ofyn i chi feddwl am yn ystod y dydd a thu hwnt, a yw polisi a strategaeth iaith yn wahanol iawn o rannu elfennau cymdeithasol a seicolegol personol o'i gymharu â pholisi o fath gwahanol. Oes na rhywbeth unigryw am geisio ymwneud â iaith unigolyn a chymuned? Nad sydd yn wir am bethau eraill o ran meysydd polisi, fel gofal iechyd, yfed a gyrru, terfyn i gynilltir yr awr, lleihau siwgr mewn bwydydd a diodydd meddal, a gweredu pecynnau plastig mwyn leihau llygredd yn y môr, enghraifft. Ydy'r math na o ymyrraeth polisi yn wahanol i ymyrryd gyda dewisiadau rhieni neu ymwneud pobl ifanc ar iaith? Dyma 6 maes allweddol, strategaeth 2050, polisi a chynllunio, normaleiddio, hawdd i ddweud, anodd i wireddu, addysg, trosglwyddo iaith yn y teulu a'r gweithle, seilwaith cefnogol, a gwell ddeddfwriaeth a hawliau iaith cryfach. Ac wrth hynny dwi'n golygu symud o hawliau unigolion i hawliau cymunedol. Ac wrth i Istus Cymru gael ei ddadgonoli a'i ymbweru yn fwy, falle dyna'r her nesau ni. Sut i warchod diddordebau a hawliau cyfreithiol cymunedau cydnabyddedig. Talcen caled iawn i ddiffinio pa gymuned ni'n sôn am, bod ni gyd yn ein pennau yn meddwl bod ni'n gwybod lle yng Nghymru ni eisiau gwarchod. Ond mae diffinio hwnna gan statudgef gwad yn anodd tu hwnt. Addysg ydy'r peth pwysicaf wrth gwrs, yn allweddol i dyfu dweithrwydd. Cwestiwn arall. A fydd y system addysg yn buddsoddi yn y nifer sydd ei hangen o athrawon cyfrwng Cymraeg newydd? Pan ddaeth Cymraeg 2050 allan yn gyntaf, mi wnaeth rhieni dros addysg Cymraeg a Heini Griffith yn benodol awgrymu, os ydy hwn yn mynd i lwyddo, mae eisiau o leia 800 fwy o athrawon cyfrwng Cymraeg yn sydyn iawn, mwyn cynnal y niferoedd yr oedd y polisi yn disgwyl i greu. A dyw hwnna i ddigwydd wrth gwrs. Mae yna weithgaredd, ond mae fe'n anigonol i wedd newid ein disgwyliadau ni fel rhieni, athrawon, gymdeithas, etc. Mae angen ehangu darpariaeth meithrin cyfrwng Cymraeg. Mae angen agor ysgolion dwyieithog neu Gymraeg newydd. Ac mae angen ymgorffori addysgu cyfrwng Cymraeg mwy effeithiol mewn ysgolion Saesnig. Mae yna un enghraifft newydd groeswen yn ardal agos i radur yng Nghaerdydd yma, ysgolion dwyieith. Hanner yn Gymraeg, hanner yn Saesneg. Eto, y gofid yw falle fydd y Cymraeg yn cael ei danseilio gan nad yw'n ysgol cyfrwng Cymraeg. Ond y cynnig yw, mae wedi gweithio yn Wlad y Basg, model B. Mi oedd na dreialu ar hyn yn Abertawe genhedlaeth yn ôl. A'r gobaith yw, os ydy groeswen yn llwyddo i ddenu
rhieni di-Gymraeg i yfrydu yn y Gymraeg fel cyfrwng addysg, a bydd yna fwy o ysgolion dwyieith, nid dwyieithog, ond dwyieith, yn cael ei sefydlu. A wedyn cefnogi gwaith sefydliadau addysg bellach ac addysg uwch wrth ddatblygu sgiliau staff a dylunio'r cwricwlwm, creu proffesiynau fel gweithwyr sifil, bobl sy'n gweithio yn y byd preifat, bobl sy'n gweithio yn y gyfraith. Mae rhaid yn nhw just nid yn unig ddefnyddio Cymraeg, yn cael ei trwytho yn broffesiynol i fod yn allu cynnig gwasanaeth broffesiynol i pwy bynnag sydd yn ei dewis yn y gwahanol meysydd, fferyllfeydd, meddygon, deintyddion, etc. Dim bod yna lot o deintyddion yn y fro Gymraeg yn gwybod. A fydd hyn yn creu'r gweithlu dwyieithog effeithiol sy'n cael ei ganmol yn y strategaeth. Beth arall sydd ei hangen arno ni mwyn creu y sgiliau yma? Ac wedyn y benbleth, pam wedi'r holl ddibygio polisi mae angen cynlluniau newydd? Bob degawd, bob 5 mlynedd, bob tro mae gweinidog newydd yn dod i'r afael. Ni'n gwybod bod defnydd yn rhagdybio set o sgiliau a meithrin gallu, yr hyn a geir trwy'r system addysg ffurfiol, naill ai'n blentyn, yn ddisgybl, neu'n oedolyn. Fel ei gellir defnyddio gofodau a chyfleoedd mwyn defnyddio iaith lefyddol. Dyma di hanes Quebec a hanes Gwlad y Basg. Roedd creu niferoedd yn Gwlad y Basg yn lwyddiant ysgubol. Bach iawn, fel fe an falle yn adrodd nes mlaen, oedd y defnydd cyfredol o'r Fasgeg, hyd nes bod yna fwy o gyfleoedd yn cael ei greu, hyd nes bod yna fwy o rhaglenni codi ymwybyddiaeth. So mae cynyddu niferoedd yn un peth, ond ddim yn ddigon wrth gwrs. Mae angen cyfleu llefydd lle mae'r Gymraeg yn cael ei pharchu, cael ei chaniatáu, cael ei harddel, cael ei normaleiddio i ddefnyddio'r jargon. Yn gynyddol yn y gymdeithas reoledig hon, mae gofyn am gyhoeddiad gwleidyddol a dilystrwydd gwleidyddol i wthio'r agenda ymlaen. Hyd yma, ni wedi cael hwnna gyda'r Senedd, ond pwy wyr fe all ddigwydd yn ystod y degawd nesaf. Dibynnu pwy yw'n hirweinwyr ni. Ac mae hefyd angen bod yn glyfar iawn o ran sut mae meithrin syniadau newydd o feysydd seicolegol gymdeithasol, megis newid ymddygiad, mindspace, damcaniaeth nudge ac argyhoeddiad. A dwi'n siŵr pan fydd Jeremy yn siarad, mi fydd yn cyfeirio at y syniadau bellgyrhaeddol hyn i newid yn ymddygiad ni. Nid unwaith fel mater unigryw, nid yn achlysurol, ond fel mater o reidrwydd, lengua propia y Gymraeg. Ac wedyn, codi arfer da. Dwi wedi dewis 4 wlad lle dwi wedi bod yn ymwneud ymchwil ers 70au, i Ganada yn 1973 ar ysgoloriaeth, newydd briodi, symud i Ganada, ac ymwneud â y Francophonie yn Quebec, New Brunswick ac Ontario, ac ymwneud â gyrff y Llywodraeth. Archwilio gwaith newydd y Comisiynydd Iaith cyntaf. Cyflwyniadau dwys gyda fe a'r staff. Ac ers hynny wedi bod yn gwthio'r syniad o Gomisiynydd Iaith yn Iwerddon, yng Nghymru, yn sgwennu am rinweddau Comisiynydd Iaith, ond noder, nid ar drail asiantaeth eraill fel y bwrdd, ond yn ddibynnol ar rhywbeth a ddylid fod wedi digwydd cyn sefydlu'r Comisiynydd, sef suite o hawliau unigolyn, fel bod y Comisiynydd yn rheoleiddio'r hawliau hynny. Mae wedi digwydd y ffordd all rownd yng Nghymru, mwyn plesio rhai mae'r Comisiynydd wedi cael ei sefydlu, ac nawr mae'r safonau a hawliau ieithyddol a chymunedol yn cael ei datblygu. Yr ail beth sydd yn bwysig, a falle fydd Carson yn sôn am hwn, ydy cynnig gwasanaeth gweithredol rhagweithiol oedd yn rhan allweddol o wasanaeth federal ar gyfer rheiniol yn siarad yn y Cymraeg, Saesneg a Ffrangeg yng Nghanada. Ac yn dilyn penderfyniadau'r uchel lys hawliau ieithyddol cymunedol. Dyfarniad yr uchel lys oedd ofer o disgwyl i sefydliadau gynnig hawliau ieithyddol wrth fynd i ysbyty neu glinig neu brifysgol
Oni bai bod yna hawliau cymunedol hefyd yn gwarchod yr hawliau unigolyn yma, fel fod sefydliadau yn cael eu cynnal, eu hariannu a'i ddatblygu i wasanaethu'r niferoedd sylweddol yn siarad Ffrangeg yn Ontario, yn New Brunswick ac yn Quebec. Yng Nghatalwnia, yn ddiweddar, yn ystod y degawd diwethaf falle, mae'r cysyniad o siaradwyr newydd. Sut i ymdopi a nifer heledd o bobl dŵad. Mwy na miliwn o bobl wedi symud i Catalwnia yn y 15 mlynedd diwethaf yma. Y rhan fwy ohonyn nhw'n disgwyl i siarad Sbaeneg. Sut mae'r Llywodraeth Catalaneg yn ymyrryd yn ymarferol i ddenu nhw i ddysgu Catalaneg ac i ddefnyddio'r Catalaneg. A dwi'n siŵr fydd Maite trwy waith hi gyda'r volunteriaid per la lengua yn ymylaethu ar y cysyniad yma o ymdopi, o groesawu, o fod yn gyfeillgar i bobl dŵad, ffoaduriaid, bobl o China, bobl o Morocco, bobl o Gymru. Ac yng Nghymru, i ni wedi mabwysiadu'r syniad trwy'r cynllun siarad. O Wlad y Basg, yr un ymwneud â siaradwyr newydd, dyma'r unig ffordd oedd gan Wlad y Basg i drwytho bobl dŵad yn bennaf o Latin America, ond o ran eraill o Sbaen wrth gwrs, i ymwneud â'r Fasgeg, creu cyfleoedd i siaradwyr newydd ddefnyddio'r Fasgeg. Ac fel fydd Ann falle'n sôn, un o'r rhaglenni allweddol ydy Wsgarla Dia, sydd yn ceisio newid ymwneud bob dydd gyda pobl sydd yn gallu siarad Cymraeg ac yn gallu deall Cymraeg, Basgeg, ac yn gallu deall Basgeg, ond yn draddodiad o ddim yn siarad ei gilydd. Creu cyfleoedd newydd a all arfer, arwain at arfer da. Ac wedyn un peth sydd yn wir am Canada ac am Catalwnia ac yn benna yn wir am Wlad y Basg ydy systemau mesur a gwerthuso y sosiolinguista Clwstwra. Yng Nghymru, yn hanesyddol, os oedd yna greisis, i ni'n cynnal ymchwiliad. I ni'n chwilio am sut i fesur cynnydd neu ddirwyad yn gallu plant i siarad Cymraeg, gwaith estyn, etc. etc. Be mae Gwlad y Basg, Canada a Catalwnia yn gwneud ydy mesur yn barhaol defnydd yr iaith ar y stryd, yn y gweithle, yn y clinic, Hospital del Mar, etc. Ac ni'n gallu gwneud hynny yng Nghymru, ond ni'n ddim yn gwneud o reidrwydd yn gyson, neu'n ddigon cyson o ran defnydd y Gymraeg. Ac wedyn yn Iwerddon, dod i nabod ac i ymyfrydu yng ngwaith y Comisiynydd Iaith ac awgrymu hwnna fel model i ni yng Nghymru. Ac yn fwy ddiweddar, falle fydd John yn siarad am hwn, beth tasau'r rhys o geltachta. Trefi o ardicad ieithyddol sydd yn tyfas i'r gweiltacht, ond sydd yn gwasanaethu'r gweiltacht trwy gynnig gwasanaethau asiantaethau proffesiynol. Rhywbeth debyg i hen gynllun Bwrdd yr Iaith o ran ardaloedd arwydd y cael. Cynigion at y dyfodol. Beth sy'n ei hangen arno ni? Beth yw'r gwaith maes eisiau cael ei ddatblygu gan y Llywodraeth, awdurdod lleol ac asiantaethau? Ond yn sicr mae eisiau cryfhau'r system cynllunio gwlad a thre. Nôl yn y 70au, mi wnes i gynnig ddarlith yr Eisteddfod yn Eisteddfod Wrecsam ar gynllunio iaith mewn gwledydd eraill yn benna Canada, Gwlad y Basg ac i raddau llai Catalwnia. Clive James a fi oedd wrthi yn darparu cylchlyddur cynllunio ieithyddol. Bach iawn oedd y diddordeb yn y 77. Bach iawn oedd ymwneud cynllunwyr gwlad a thre gyda'r maes. Yn benna oll, allais o'n nhw'n gallu dynnu mewn i ffrau gwleidyddol yng Ngwynedd neu yng Ngheredigion. Naill ai ganiatáu neu wrthod caniatâd i borthladd newydd yn Abersoch neu ddatblygiad diwydiannol yng Nghyffiniau Aberystwyth. Ond nhw'n cadw draw o'r ymwneud. Yn fwy ddiweddar, wrth gwrs, gyda Tan Ugen sy'n ymwneud a rhoi rheoliadau i cynllunwyr gwlad a thre. Mae yna fwy o ymwneud rhwng cynllunwyr gwlad a thre, cynllunwyr iaith a datblygwyr rhanbarthol yn y system.
Ac fel deiryddwr, mae'n amlwg bod yr ymgylchydd prif ffrydiol ecolegol holistaidd yn mynd i fod yn fwy ac yn fwy bwysig, nid jyst i lunio polisi, ond i drosglwyddo'r polisi i'r cyhoedd. Ac yn ddiweddar, mae Llywodraeth Cymru wedi ymrwymo i wneud gwaith manwl iawn o ran gwarchod cymunedau Cymraeg. Mae'n weid y fro Gymraeg yn unig, mae'n fwy na hynny wrth gwrs, ond gwaith arbennig o wych dan arweiniad Dr Simon Brooks sydd yma a'r tîm, ac hyfywedd y Gymraeg o dan arweiniad yr athro Elin Jones sydd hefyd yma. A maes y law mi gewn ni yr hyn maen nhw'n awgrymu i'r Llywodraeth i weithredu o ran gwarchod diddordebau ein cymunedau hanesyddol traddodiadol, trysorfa ein diwylliant ni yn hanesyddol yn y gogledd a'r gorllewin. Ar lefel arall, mae rhai o lywodraethau awdurdodau lleol yn codi trethu ac neu'n cofrestru tai ha fel tai ha ac nid Airbnb i osgoi treth, etc. Ac yn bwysig iawn i fi, mae datblygiadau ochr y gymuned, gwaith gwych cymunedoli yng Ngwynedd. Cymunedau eraill yn benna yng Ngwynedd, ond nid jyst yng Ngwynedd, yn prynu eiddo fel adnodd, tai, siopau, neuaddau ac yn y blaen. Trydydd cwestiwn, ai dyma'r ffordd ymlaen? Fel y byddwn yn fwy hunan-meddiannol yn defnyddio cyfalef cymdeithasol i warchod ein diddordebau bregus ni, ac ychydig yn llai dibynnol ar awdurdodau a phenderfyniadau Llywodraeth. Yr hyn sydd gan Catalwnia, Quebec ac i raddau llai Gwlad y Basg ydy cyfalef preifat, banciau, diwydiant, cyrff allweddol, IT, sydd yn ymwneud â pholisi iaith. Dyw hynna ddim yn wir amdano ni yng Nghymru. Yn un orddibynnol ar lywodraeth ac ar awdurdodau lleol. Felly i gloi, maen nhw yn gwybod hwn wrth gwrs, ond yn gweud fel cwestiwn so what dylan. Mae angen i weision sifil ym mhob maes, nid jyst Bethan, Jeremy a'r criw o'r tîm, ystyried, pwyso a mesur syniadau a phersonolaethau pob gweinidog dros y Gymraeg a ddawyr swydd. Mae gweinidog yn dod ac yn gadael. Rhai nhw'n mynd i falle swydd well, rhai yn cael eu siomi falle. Ond yn y bôn, ers y dyddiau cynnar yn gweithio yn Canada, dwi wedi bod yn ymwneud yn benna gyda gweision sifil. Nhw ydy'r angor sydd yn creu, yn gweithredu ac yn mesur y broses o bolisi iaith. Ac felly nhw ydy'r rhai sydd yn benna gyfrifol. Nid nhw sydd yn penderfynu wrth gwrs, ond fel yn ni'n gwybod gyda Yes Minister, nhw sydd yn bwydo, nhw sydd yn awgrymu, nhw sydd yn gweud, chwarae teg gweinidog, syniad call iawn. A fydd unrhyw un arall yn y cabinet yn deall y rhesymeg tu ôl hwn. Mae gen ni ychydig syniadau fwy rhesymegol, mwy falle gweithredol. A felly dwi'n talu teyrnged i weision sifil ac i bob un o'ch chi sydd wrthi ar wahanol lefelau yn gwneud penderfyniadau dyddiol o ran y Gymraeg. Chi yw cefn y Gymraeg. Nid ni fel dynasyddion, nid asiantaethau protest, ond yr rheini sydd yn gweithio'n ddiwyd iawn y tu ôl y llenni i greu'r sefyllfa lle mae'r Gymraeg yn gallu ffynnu trwy i cyngor doeth, trwy ymwneud, trwy fod yn ddiwyd iawn o ran creu'r cyfleoedd i wthio'r Gymraeg. Ac wedyn mae angen i'r rhai sy'n gwneud penderfyniadau ar bob lefel, deall gofynion newid ymddygiad, a sut i ragweld yr ymateb fydd i bolisiau. A esiampl gorau ydy terfyn cyflymdar i gymyllu'r lawr. Yn siŵr fod Lee Waters yn meddwl bod yn rheswm digonol i greu rhywbeth bron dros nos. Ond fel dwi'n gweld nifer o'ch chi'n gwenu, falle bod pawb ddim yn cyd-fynd ar penderfyniad. Mi dawn ni i arfer arno gynnau fwy o Betmar gyda Casnewydd, yr M4, a diffyg
ffordd osgoi, twnnel Bryn Glas, ac 20 milltir yr awr, ond mater arall yw hwnna. A wedyn, cwestiwn falle sy'n wneud â newid ymddygiad, ond falle cwestiwn dwfn iawn i ni fel cymdeithas. Nid yw polisïau swyddogol y Llywodraeth yn lleddfu nac yn mynd i'r afael ar strwythau dwfn ac anweledig tu ôl i agweddau weddol lle deluneithus tuag at y Gymraeg, neu rhwystredigaeth sydd gan rhai am fodolaeth yr iaith. Dyw'r fwydr ddim drosodd. Dyw iaith pawb heb argyhoeddi pawb. Mae'n dalcen caled nid jyst i rheini sydd wedi dod i Gymru o Afghanistan neu o Loegr, ond i rheini sydd wedi cael ei geni a'n gweud, dwi'n digon da, pam eich chi'n gwthio'r Gymraeg lawr yng Ngwddf? Dwi'n gymaint o Gymro a ti. Mae fe'n hen arfer, ond e'n cael ei tawelu. Ydy gwella wrth gwrs, ond dwi heb ddiflannu. A'r cwestiwn arall ydy ein dibyniaeth ni ar Lywodraeth. Mae nifer o asiantaethau yn rhan o ddiwylliant sy'n ddibynnol ar grantiau, sy'n cael ei weinyddu, ei ariannu a'i reoleiddio gan Lywodraeth. Ac yn sgil hynny, dyn nhw ddim yn gwbl annibynnol. Mae rhaid nhw ymwneud yn y ffordd mae'r Llywodraeth yn caniatáu iddyn nhw wneud o ran buddsoddiant, arian, gwerthuso ac yn blaen. Ac i gloi, dyma slides Nesta. Mae Nesta yn olygu the National Endowment for Science, Technology and the Arts. Rwy 20 mlynedd yn ôl, oedd yn rhan o Lywodraeth y Deyrnas Unedig, ac yn 2012 mi ddaeth e'n elusen, think tank, i gyfleu syniadau newydd ym mhob maes polisi bosib. A dwi am defnyddio eu gwaith nhw i ddangos pa mor gymleth mae fe i bobl fel Bethan a Jeremy a'r criw, nid jyst i weithredu, ond i ddeall yr hyn sydd ei hangen ei wneud mwyn lunio, lliwio a gweithredu polisi. So ai drwy rhain. Yn gyntaf, intelligence space, deall reality'r sefyllfa i ni'n gwynebu. Wrth gwrs mae tystiolaeth, ystadegau yn allweddol i greu bolisi. Mae ymchwil ethnograffig, ymchwil academaidd, ymchwil yn meysydd proffesiynol hefyd yn gallu fod yn allweddol wrth fwydo mewn. Mae gwybod sut i baratoi ar gyfer newidiadau yn y dyfodol a sut mae rheini, boed nhw'n economaidd neu globaleiddio neu newid ddyfodiad, yn mynd i effeithio ar ein gallu ni i ymrwymo i wthio'r Gymraeg. Bob math o bethau mae rhaid nhw fydelu mwyn deall goblygiadau i polisi nhw. Ac wedyn, falle yn bwysicach, cymryd bobl gyda chi fel gwneithurwyr polisi, ymbyweru ni fel unigolion, fel cymunedau, fel cyrff proffesiynol, i ymwneud â'r broses o liwio polisi. Ac yn hyn, un o'r pethau pwysicaf mae Llywodraeth Cymru wedi bod yn wneud yn ddiweddar ydy cyd-greu, gofyn i arbenigwyr ac i bobl eraill i barn nhw am y mathau o modelau neu polisiau sydd ar y gweill. Wahodd nhw mewn i'r drafodaeth, i'r broses o benderfynu ac o liwio, fel eu bod eu arbenigedd nhw yn cael ei amlygu yn y polisi a ddaw. Gwybod sut mae penaethiaid adrannau, nid adrannau Llywodraeth, ond penaethiaid adrannau, clinicau, ysbytau, prifysgolion, yn ymateb i'r syniadau newydd yma. Y person pwysicaf mewn unrhyw sefydliad ydy'r person gyda phŵer. A'r enghraifft gorau yn hanesyddol yng Nghymru oedd rôl prif swyddog Heddlu Gogledd Cymru. Sais, oedd wedi argyhoeddi o bwysigrwydd defnyddio'r Gymraeg yn y gweithlu, yn yr heddlu, a fe nath e draws newid Heddlu Gogledd Cymru trwy awdurdodi defnydd y Gymraeg a thrwytho neu caniatáu bod unigolion
yn mynd i cael ei trwytho i ddefnyddio'r Gymraeg yn ogystal â Saesneg yn ei gwaith bob dydd. So mae cyrraedd rheini sydd â phŵer ac awdurdod ac ymwneud â nhw fel mae'r Llywodraeth yn wneud yn barhaus yn holl bwysig fel bod y syniad yma yn llifo drwy'r system ac yn rheadru i lefelau eraill. Ac wedyn, technoleg, y buzzword mawr yn diweddar, yn ysgwennig falle'r 2 flynedd diwethaf ydy AI, technoleg gwybodaeth ac artificial intelligence, rhywbeth arall fydd Jeremy dwi'n siŵr yn sôn am. Sut y gallwn ni defnyddio y dechnoleg newydd gwella'r Gymraeg? Sut y gallwn ni gasglu data, big data sets, i lwytho'r Gymraeg i fewn i'r holl faes polisi, tai, datblygiad rhanbarthol, iechyd, addysg, etc. Ac yn y pen draw, sut y gallwn ni defnyddio'r cyfryngau cymdeithasol i ddylanwadu ar benderfyniadau bobl sy'n newydd cael plentyn i hala eu plant nhw i'r ysgol feithrin leol, neu i ddefnyddio mwy o'i Cymraeg mewn i ddysgu yn yr ysgol fel oedolion. Pwysedd cymdeithasol, y cyfryngau cymdeithasol. Mae eisiau bod yn llefer wrth i ddefnyddio nhw, ac nid jyst beirniadu a gweud gwai fi, dyn nhw ddim yn ymateb fel dwi'n disgwyl. Wel, ein job ni ydy helpu nhw i ymateb yn y ffordd disgwyledig trwy nudge theory ac ymwneud ac ymwybyddiaeth. Ac wrth ymwneud â'r holl meistr yma, mae Nesta yn awgrymu, mae'n allu ddod o hyd i reality newydd. Beth i ni'n disgwyl i'r Gymraeg edrych fel yn ystod y 5, 10, 20, 10 mlynedd yr 20 nesaf. Ond mae strategaeth 2050 wedi cynnig un strategaeth, ond mae yna lu o strategaeth eraill yn deillio o hwn wrth gwrs. Ac felly mae pethau fel gweledigaeth newydd, gwasanaethau newydd, yn ymwedig rheini ar-lein, nid wyneb wrth wyneb. Mae gwybod sydd mae cynllunio'n systematig yn y broses yma yn mynd i fod yn holl bwysig. Ac felly yn bwysicach na bopeth arall ydy adnabod y risgiau sydd wrth gefn yr ymwneud y buddsoddiad a'r gobeithion, fel bod ein disgwyliadau ni yn rhesymegol ond wedi cael ei... Beth yw'r gair? Wedi cael ei seilio ar dystiolaeth ac nid ar gobeithion a gywyllus da, ond data, cry, cydnabyddedig, rhesymegol, barhaus. Fel bod unrhyw un sydd yn gwynebu'r polisi yn gallu dweud mae hwn yn gwneud sens. Mae fe'n rhesymegol, mae fe'n nwydd gyhoeddus, mae fe'n lles pawb yng Nghymru, nid jyst rheini sydd ar hyn o bryd yn gallu deall, siarad ac ymwneud drwy'r Gymraeg. So dyna fy nghyfraniad i, cwestiynau chi feddwl am ystyriaethau am bolisi iaith, ond yn bennaf oll, dwi eisiau gloi yn gyntaf diolch i chi am eich presenoldeb ac yn bwysicach beth falle diolch i Bethan, Jeremy, Dylan a Cadi am drefnu'r diwrnod ac yn weddill y diwrnod a gobeithio gewch chi hwyl wrth ymwneud â'ch gilydd a diastyru bopeth dwi wedi gweud. Diolch.